Npaj no kuv cov nyab thiab peb kuj ho los ua teej noj na, txhua tus rooj plig los rooj tshoob ces kuv cov aib them khe tab sis mas npaj no ces peb cov nyab los niam tij niam ntxawm los ua noj na npaj no na. Npaj no peb ua laib tag laj xwm mas ua ntxim qab qhoj qab tiag. Peb kuj los ua noj thiab. Nqaij siav. Los miv noj nqaij. Noj nqaij. Cov no nqaij nyoos cov no. Yog yuav caum txiv pais cuav noj haus lwm qhov ces yuav tsum noj kom tau cov no mas txiv thiaj li coj pais. Lawv tias noj puas tau nqaij nyoos, noj tsis tau no ces lawv muab yus cia nyob. Vim tias mus noj haus qhov twg los lawv yeej noj cov no ntau. Cov no kuj tsis noj ntau, noj me me aiv kom zoo nqhis, noj ntau kuj tsawv plab thiab. Qab tiag no kuv tus nyab Tsab Xim Mws. No pom qab. Tais no yog wb ib muag nyab tais. Tsuav los tsis muaj neeg hais li ntawd no. Yus rho kiag yus ob tug txog. Saj puas qab nyob ntsis tiag tiag li yom, nco ntsev tsis tshua txaus los yog yeej noj no yeej tsis qhia yom. Los miv koj tsis tshua tau ces noj cov hlab koj xwb. Koj noj tsis hlab, yawg laus thiab li, txiv laus thiab tsis kam koj ntag. Peb kuj ua lawv peb cov nqaij siav ces kuj nqa ib leeg ib taig mus rau lawv saj thiab os, kom cov tuaj nyob los lawv thiaj tsis laj laj nyob, lawv thiaj li xav nrog peb nyob thiab. Aib lawv kuj nqa rooj los ces lawv tsaws rooj rau hauv tsev thiab, tsis muaj neeg kiag. Hnub no lawv ua plaub tsib qho noj nkaus ces tsis muaj neeg kiag li. Nqa ib leeg noj ib tag, ib dag. Ha, tsis muaj kua txob lawm yog kua quav nyuj tas no coj mus ntswg yog nrad. Cov nyoos no cov ntawd los hlais loj rau tsis qab. Hlais nam nplog lawm hlais me loj loj rhe yus caj pas. Rau laiv lub me. Peb ces ua los yeej khwv, noj los yeej khwv li. Ua ntsim tiag tiag li os. Qab tom qab. Peb kuj los ua noj thiab. Nqaij siav. Los miv noj nqaij. Noj nqaij os. Cov no nqaij nyoos cov no. Yog yuav caum txiv pais cuav noj haus lwm qhov ces yuav tsum noj kom tau cov no mas txiv thiaj li coj pais. Lawv tias noj puas tau nqaij nyoos, noj tsis tau no ces lawv muab yus cia nyob. Vim tias mus noj haus qhov twg los lawv yeej noj cov no ntau. Cov no kuj tsis noj ntau, noj me me aiv kom zoo nqhis, noj ntau kuj tsawv plab thiab. Qab tiag no kuv tus nyab Tsab Xim Mws. No pom qab. Tais no yog wb ib muag nyab tais. Tsuav los yeej tsis muaj neeg hais li ntawd no. Yus rho kiag yus ob tug txog. Saj puas qab nyob ntsis tiag tiag li yom, nco ntsev tsis tshua txaus los yog yeej noj no yeej tsis qhia yom. Los miv koj tsis tshua tau ces noj cov hlab koj xwb. Koj noj tsis hlab, yawg laus thiab li, txiv laus thiab tsis kam koj ntag. Peb kuj ua lawv peb cov nqaij siav ces kuj nqa ib leeg ib tais mus rau lawv saj thiab os, kom cov tuaj nyob los lawv thiaj tsis laj laj nyob, lawv thiaj li xav nrog peb nyob thiab. Lawv kuj nqa rooj los ces lawv tsaws rooj rau hauv tsev thiab, tsis muaj neeg kiag. Hnub no lawv ua plaub tsib qho noj nkaus ces tsis muaj neeg kiag li. Nqa ib leeg noj ib dab. Tsis muaj kua txob lawm, cov kua quav nyuj tas no coj mus ntswg yog nrad. Cov nyoog no cov no los hlais loj rau tsis qab. Hlais nam nplog lawm hlais loj loj thiab yus caj pas. Rau laiv os, peb ces ua los yeej khwv, noj los yeej khwv li. Ua ntsim tiag tiag li os. Tab tom qab. Cov hluas nkauj nej tuaj qhov twg tuaj? Nej tuaj pub nram Vias no tuaj los? Ua tau twb mus hnav lawv ib ce thiab. Twb mus hnav lawv ib ce tiam sis mas lawv twb tsis pub kuv mus pov pob. Es kuv tseem tuaj noj nqaij tim no, tag kis peb mam hnav dua, twb mus hnav lawv ib ce na, tas ab nkawd thaij thaij duab txaus, ces los noj nqaij pem no. Muaj mas no, hluas nraug na. Cov cov no yog cov nkauj nrab leej twg nyiam sau ntawv. Aib Vam, nyob qhov twg tuaj nrhiav? Koj tus nas ej nyob tim no, ntsia tsis zoo nkauj tiam sis mas thaum ua lab zam no kuj tseem khwv hluas nkauj kawg thiab. Rog rog. Mus tom hav dej. Ces los nyob no. No yog cov hluas nkauj 15 xyoo ob zaug thiab peb zaug na, ob peb meem xeeb tub ho me tub ntxhais twb loj. Peb los xam phaj ib tug zuj zus. Tus no muaj tsawg tus tub nyab. Huab tais xya leej ntxhais, xya leej tub mas muaj ob leeg, ces tshuav tsib leeg. Xyoo no mas niam ntxawm, xyov yog xyoo dab tsi li os, cas nej cov hluas nkauj yuav tawm heev luaj li os, ntshe 2026 ces ntshe txiv yuav nrhiav tsis tau. Kav liam, kav tsij hnav thiaj li hnub nyoog thiaj hluas niam ntxawm. Tsij. Koj niam txiv, koj tsis muaj txiv, koj niam txiv mus qhov twg no? Nws tib yam nws ib koj hais kuv na, koj tsis yuav lawm no. Koj tias kuv yog koj li no, kuv tias tsis yog kuv li, kuv tus txiv li no mas yog kuv tus txiv yuav nqa tuaj. Koj tias tsis yog koj tus txiv es yog leej twg? Koj teb hais cas? Kuv tias yeej yog kuv tus txiv. Hnub ntawd nej qhau yam nej tsis nco qab os. Tus no mas kuj kaj hais kwv txhiaj, tus no kwv txhiaj Hmoob Ntsuab los hais tau, kwv txhiaj Hmoob Dawb los hais tau li. Seev kiag mas yeej tsis ua cas li os, tau ntev xyoo mus no nyuam qhuav rov qab sim suab ib zaug hluas ib zaug dua na, 2025 no na. Thaum ntawd kuv twb saib koj cov kwv txhiaj kawg. Cov no tab sis yog hau npias hau cawv thiab na, qhov npias puas koj tseem ntshai thiab. Yog kuv los hnav kiag lub khaub ncaws Hmoob yog koj mas tus hnav tuaj wb hab yog. Kuv tseem noj nqaij tag kis mas kuv mam nkag hauv kuv mam li mus hais kiag thiab. Peb cov no yog tsis txawj kuv thiaj yog. Yuav tsum hais thiab lwm hnub yus tej me tub me nyuam mus saib lawv thiaj xyaum tau. Cas zoo saib os. Tus hais tias niam thiab txiv nej mus dab tsi no ne? Mas Vaj Muaj ne, txog kuv thiaj mus no tsis kam hais txog hauv ne. No tsuas mus tsawg tus ntxhais vauv lawm. Tus no yog Maiv Thoj, puas yog ne? Puas yog ne? Puas yog hu Maiv Thoj no ne? Tsis yog Maiv Thoj a. Yuam kev. Maiv Thoj. Tsam no pauv xeem lawm, tsis yog Maiv Xyooj os, Maiv Thoj. Cas yuav mus hais lus zoo luaj li ntuj. Cas hnub no kuv tus kwv khib luaj li thiab. Tab tom ib tug tseem nrhiav npaj npaj siab nrhiav no ces no ces 2025 no ces cov laus no sawv los ua luag nkauj, laus nkauj. Yuav tau khaub ncaws los ntxhais tsis hnav ces yus hnav kiag thiaj li tsim nyog. Tsis tau peb xyoo no ces tsis hnav thiaj li tsim nyog qhov nyiaj yus mus yuav. Peb ces noj los yeej tsis tau zoo noj, ua yeej tsis tau zoo ua. Ua yeej tsis muaj lub tshoj li muaj lub los cas. Txawb saum cov txiag no yeb yeb txhob siv zog siv zog kiag ces ntxeev kiag sab tod. No ces los hlais cov dos no mus xyaw laj lawm. No ces peb lub maib tawm tshiab. Lub no yog vib thi tawm ob npej tshiab no. Nej yuav tsum ua los cas qaib doj qaib deg yog nchuav kiag ces lawv muab yus cem ib pluag xwb. No los xav cov dos no pais xyaw laj. Ub, hnub no tuaj nrog kuv pab nyab nyob mas ntshe kuv rov qab mob qa dua lauj. Hnub ib tuaj nrog nyob ib hnub kuv mob qa kiag. Nyuam qhuav pais tau sib ncaim tau peb hnub nyom nyab yom. Twb rov qab tuaj sib ntsib ntshe luag yuav mob qa dua thiab. Seb pliag ho yuav mus ua zaub li cas rau li cas dua. Nws nrhiav tuaj nrog neb xais hom koj los. Hlais koj thiab ntxim qab nyab, hlais tus tus no cov dos los los, nws tsis ntxim qab, nws tsis muaj qhov tias to yom. Yog lawv ib co ua laj mas lawv tsuas xuas cov niag pas dig hniav no ntshis yom. Xab maim no yog xab maim vais lum. Xab maim muaj tshais lawm. Thaum ntawd mas tau lawv ua ntawd los tsis muaj tshais. Kuj los do cov laj thiab, muab cov hom pas tab hlais tas ces los do cov laj. Muab no kuj do cov lob xyaw, no ua laj xyaw cov lob. No tsis tshua muaj txwj lom heev, tab tom a kas qab nyab yom. Tau nphoo hauv laj rau yog. Do ob phiab, do ib phiab tom no ho ib phiab tom no. Do no ces neeg coob ces tab tom ib pliag tab tom txaus noj thiab xwb yom. No ces kuj rau hom laj rau ces do rau. No kuj los nphoo hauv txhuv rau. Los nphoo hauv txhuv rau kom qhuav. Nrho rau no thaum nkawd do no thiaj li qab thawm ntsev. Nej cov kua tod puas muaj los ntau koj ntxiv dua txoj hauv qhuav ne. Pas daus los. Es cov laj no los rau kua quav rau thiab yom. Nws tsis yog pob tsab ne, rau txoj qhuav. Cov niag los no mas nws nkus nkus dej os. Tus nyab Mis thiab tus nyab Tsab nkawd kuj ob leeg los do laj nkaus na. Tib co hluas nkauj hnub nyoog 15 xyoo ob zaug ua hauj lwm tab tom tau tau hauj lwm. Cov no ces cia ua los yeej tau noj. Ntsia los yeej tau noj li ho. Nyob deb dhau ncav tsis tsuag koj saj kiag yog qab ces yeej qab. Lov li lov ne los yeej qab li os. Li no tab tom noj tsis dhuam nag yom, tsis muaj nqaij heev tsis qhuav qab, qab txhua yam. Yog tsis qab ntsev qab paab nuaj ces tso ntxiv rau. No ces tus nyab kuj do kom thawm tso mam li rov tso hom ntxiv rau. Ntxim qab kawg li. Peb thaij duab tso. Peb yog poj niam peb ua noj xwb ces peb thaij ua noj xwb os. Es yog nej leej twg los pom peb los pab tiv tas peb thiab na, peb thiaj li muaj siab tsom duab rau nej saib thiab os. Ua, cia kiag rau tus nyab saj tus nyab. Nws kawg kom tsis saj thaum cov niam hlob tsis hais los thib ob lawm. No tus nyab nkawd kuj los saj. Qhov cov yeej tsis muaj diav ces xuas tiaj saj. Tau, tus nyab koj mloog tau. Yeej tsis tau mooj ces saj ib thib ntxiv tso mas. No ces kuj do laib, laib cov nab ntxim qab tiag li. Yog qhov tus nyab lub koob no tsis tshua pom qhav, yog pom qhav mas tseem yuav ntxim qab tshaj no. No ces kuj do laib os, ces peb kuj yuav muab ntim tais foo lawm thiab, nws yuav muab coj rau hauv phiab ib co yuav rau mov noj, muab ib co ntim cia rau hauv hnab es yuav coj pes cia tso laib rau rau tom rooj. Mus koj mas. Kuv ces kuv cov nyab lawv yeej tau tau kam lawm, kuv tsis ua los yeej tau noj lawm, ces kuv sawv ntsia xwb. Txog caij noj ces los noj lawm xwb na. Cov lam lawv kuj xav xav noj thiab no ces ntim ib co rau cov lam lawv nqa pais noj tso es mam li ntim ib co los cia rau. Coj mus noj mov tim tsev ntxub, mov noj tau tim tsev. Mov noj tau tim Tseem txaj txaj muag yom. Tam no tseem sib khav khoob qhov noj mov noj nqaij tsis tuaj hu thiab tsis tuaj. Kuv cov nyab los mas tuaj lus xav luag. Kuv muaj kuv ib tug, koj tus mas kuv yeej pom rau hauv Nkauj Lig Tsab no, tsis txhob niam tau txais. Nyob koj peb nyob tod koj cas rog rog tuaj yom? Koj cas txawv txawv tuaj. Ob leeg twg los yeej rog rog xwb os, yog tseem hais ntawd ne. Koj pom tias kuv yuag tag no kuv tseem khuv xim os nyab. Ua yog peb cov cas mus nyob tau na, peb cov lawv niam kam kam muab. Peb nco nco niam pog li, niam pog zoo zoo li, nco nco niam pog li. Lawv tias mus nrog niam tais nyob ces lawv lawv ua hauj lwm no lawv tsis kam mus. Nyob hauv lawv tsev ces lawv xaj yus ua hauj lwm yus mus nyob tom niam tais ces yus xaj nws ua hauj lwm no nws tsis kam mus li os. No peb kuj muab cov laj ntim ntim tas lawm, cov no kuj yog cov hnab peb ntim lawm. Nyab nkawd kuj muab cov laj ntim rau lub hnab daj no yuav nqa pem cia tom tsev loj ib pliag thiaj li tau rau mov thiab thiaj li tau txhawb rau cov rooj loj rau txiv neej tod na. No ces kuj ho los rau mov rau cov niam tsev, lawv tuaj tos tos noj, lawv yuav maj maj pem tsev mus ua hauj lwm thiab no, lawv cov tub cov nyab lawm lawm tos lawv rov qab mus txog tsev mus zov me nyuam li ces rau mov rau lawv noj ntej lawv yuav mus zov me nyuam rau lawv cov tub cov nyab mus saib nyuj saib twm thiab ho mus nws noj mus haus ncig zos thiab no, ces thiaj los rau mov rau lawv noj ua ntej na. Lawv rau laib mov ces noj mov mas. Me, nqa lub taub hau koj pais zaum tod noj mov na. Nqa lub taub hau koj pais. Los noj mov, rau mov noj. Me, nqa koj lub taub hau pais zaum sab tod. Zaum ntawm ntawd, zaum ntawm nyab xaiv peb sab koj los lawm. Pog txib nyab ces nyab txib ntxhais ces txib txib li tag ib zaug. No kuj los rau mov rau lawv noj, noj mov tsuag tsuag tso lawv yuav mus lawv hauj lwm thiab no. Lawv cov txiv neej ces lawv twb noj lawv tom rooj loj no ces kuj rau rau peb cov poj niam xwb ces noj tsuag tsuag ces thiaj yuav mus, thiaj tsis laj laj sib zov thiab.